Halo semua, kembali bertemu di channel kali ini. Dan oke teman-teman semuanya, jadi kali ini gue mau nyelesain tantangan yang ada, tapi gue jelasin dulu sedikit ya guys ya. Karena di bulan September adalah kali ini Clash of Clans mengadakan update terbaru, yaitu tentang skin ya guys ya. Dari mulai Barbarian King, Mami Queen, Warden, sama sampai ke Royal mungkin ya guys ya. Dan juga latar bakal keluar, cuman belum ada di shop ya guys ya. Kalian cek, belum ada teman-teman. Oke, gue lepas juga kali ini adalah si Mami Queennya ya guys ya, si catur teman-teman. Dan buat kalian mau beli, bisa beli aja. Gue juga nggak tahu gue mau beli apa enggak teman-teman ya. Oke, kali ini langsung aja gue mau ngecek tantangannya teman-teman. Kita klik sini dan tunggu ya guys ya. Di sini berita teman-teman, beritanya ya guys ya. Langsung kita klik acara teman-teman. Nah di sini guys ya. Di sini teman-teman nih, langkah gambit ya guys ya. Apa kamu punya strategi untuk meraih skakmat 3 bintang? Lakukan langkah gambit penuh resiko demi meraih menang besar. Dan hadiahnya adalah 400 XP, 25 gems, dan 1 mantra laboratorium guys ya, percepatan laboratorium ya guys ya. Langsung kita serang teman-teman, nggak usah banyak bacot lagi ya guys ya. Wow. Nah, base nya kotak seperti ini. Pasukannya di sini adalah kita mendapatkan 3 archer super, 3 WB super, 6 healer, 2 ice golem ya guys ya, dan kita sini hanya menemukan hero Mami Queen saja yang sudah max pastinya. Untuk spell ada 1 rage, 1 spill, 1 freeze, 1 free spell, 1 mantra 5 mantra leka, sama 1 mantra racun ya guys ya. Serangan kalau gua kan bisa ikutin aja di sini, gua nggak mau jelasin lebih lanjut lagi. Langsung aja kita mulai. Teman-teman taruh 4 ya, taruh 4 guys. Ini juga ada percikan kalau kamu perhatikan ya guys ya, saat Mami Queen menembakkan musuhnya. Nah itu dia. Habis itu kita klik pakai mantra leka 1, taruh aja 1 ice golem ya, dan 1 sama, dan queennya sama. Oke, setelah itu santai, jangan panik. Habis itu kita pasang ini untuk tujuannya itu biar mengumpulkan nggak apa-apa. Langsung kita cari itu. Intinya itu gitu. Langsung kita klik mereka lagi. Habis itu kita klik tengah, tambah 2 untuk kita jalan ke biasa. Oke, kita kemana lagi ekspedisi kita, dan rasanya sih gue nggak turun sana, tapi bakal tersisa gitu, tapi nggak apa-apa. 1 es golem, jangan deh, teman-teman. Besar aja ya, santai, besar aja. Oke, setelah seperti itu langsung aja level lagi. Habis itu 1 ice golem. Itu ke bawah. Oke, tunggu kita jalan, kita kombokan nanti, kita terus balik ke sini. Nggak kena itunya teman-teman, apa dan hal ketemu apa. Oke, jangan panik, masih ada mereka. Habis itu rage spell. Oke, dan rata gitu aja sih, gitu aja. Dan mungkin untuk video singkat, sampai jumpa.